Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Malam ini saya duduk-duduk depan rumah. Tadi dapat telepon dari Elias Channel kalau ada motor macet malam ini. Lagi masih menunggu ya. Kalau ndak salah tadi itu motornya ibunya Cepi yang dipakai sehari-hari ya, teman-teman. Masih menunggu. Pokoknya terima kasih semua yang sudah bergabung malam hari ini sambil menunggu kedatangan dari Elias Channel. Bagaimana kondisi jaringan malam hari ini, guys? Masih bagus kah? Atau terjadi penampakan atau bagaimana? Saya masih menunggu mamanya Cepi ya. Ini belum datang, guys. Masih menunggu. Masih menunggu. Kok bising ya, guys? Oh ya, teman-teman, jangan lupa di-like, dikomen ya. Jangan lupa di-like, dikomen ya. Sambil menunggu ini. Semangat Petta Lama. Terima kasih, Dek Kalong Kalak. Acara apa? Ini lagi mau servis malam, guys. Bersama Elias Channel yang ditunggu-tunggu sudah tiba, guys. Oh, ternyata ini motornya mamanya Cepi. Oke. Hah? Iya. Hah? Bang? Nah, pokok berarti dia apa kalau tamu lo dibalu e? Ai, degaga ki wisseng. Pa idi na je mebbu malam. Masalah dia kasi lalu ku bicara lalu diambu. Las ke kue. Besi. Oh, besi di. Ba, kada ku Jawa besi seku. Iya. Masalah. Ini Elias Channel sudah tiba, guys. Kita lembur malam hari ini bersama omnya Cepi. Besi udah bawang. Hah? Besi udah ada rakna kami baru 5 meter. Ide, oke. Dari ke teka besi. Gosok di kang. Dari ke teka besi. Siaga tenang tau. Belum 5 meter ya kang ero. Kulongi melli. Besi, pokok to? Darana. Iya. Iya, darana. Heeh. Itu ba darana je pokok. Iya, besina reke sampi karena besi-besi ranja apa kadang aku segitiga mah aku jaji. Darana ba pokok deh. Besi luku, iya, iya, diawai. Ai, ku ya borina mi aga dena tanya masalah. Anu, anu ro, asanna. Anu. Besi ranja mi aku timba-timba segi empat teppaju selesai. Burna berdiri. Darana je susah. Bisa sal darasi. Disengi ku pasengka kapang. Hah? Oh. Kan biasa nali pa aku menre. Oke, terima kasih teman-teman. Ini motornya mamanya Cepi, kebetulan macet, rem belakang. Kita kerja dulu ya. Live cut. Nah, nah, gitu-gitu. Darana na bawang ko ke dara. Sampai ke dara ni jena. Lemah jama fame kema anu besi. Lemu apa aku darah? Ai, de tena anu. Hah? Ma anu malemma ka fa jangan sampai. Ki lu ni ase. Lu pada ka, lu pada ka. Barat bo jemba namu bo, ai bo jemba tama jalan relax. Oke, guys. Oke, guys, kita kerja dulu. Nonton terus malam hari ini. Like, komen, dan subscribe. Bagaimana? Dara motocross? Hah? Oh, anu pabbuka bang oto e? Yo. Oh, anu dah. Darane ase. Olongnya buka ra bang oto di. Yo. Anu kebana telli. Engka. Sialangi. Pacukkena kan inre anggotaku jolo. Katu ku dulu taro. Ka lengka lolonna tu pacukkena bawang, lengka pacukkena ganna ko main lengka. Sialang kira-kira. Ini bawang. Ini lagi tawar-menawar, guys. Peralatan bengkel yang tidak terpakai. Daripada mubazir, tidak terpakai. Ba. Tegi je maseng, ye, nadi. Oh, buka lo lepo. Lo cumpa dia ka, gua tak cumpa lagi. Bola itu abu. Oh. Itu kan itu biasa lepak ke sini aku tuh, lepak belum besi itu. Ya, ya, ya. Kan masuk, itu dia kan katanya mau di gua. Oh, lepak mah melli bensin. Kalau jokai. Jadi ceritanya ini omnya Cepi, guys, yang mau kerja di samping rumahnya Cepi sendiri. Hah? Sama mana aja nasi aga? Pajaki pedangi waktu nah. Ira, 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 lalu punna anu. Ira misseng anu. Terus lah. Kita lembur dulu, guys. Ternyata. Nah, itu omnya Cepi. Itu omnya laki satu-satunya, guys, ya. Namanya Yuti, yang tinggal di Sinjai sekarang. Dia tinggal di Tiga. Tanda dua. Oke, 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 oke. Tanda dua. Tuh, lo lepu nama aku itu. Iya, Kak. Lo mencatat tanda dua aku itu untuk. Tanda dua aku itu. Aduh, dike deh tuh. Tak kancing itu. Hah? Tak kancing. Tak kancing banna. Motor onnam ni reweng lebu keseng tama itu. Kampas rena la monri tu malengke. Oke, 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 senter. Pura to wedding sibawa mana pas ke dicampur ka besi, ya pas ke dicampur ka besi. Dewe tu bisa lama sih. Iya, di, mana patah lepang. Tapak beto sih. Aku biasa. Ada, oh, kelas dua kenapa lepang nih, emang terus. Iya, terus, terus, terus. Cedde ma terru-terru, cedde ma terru-terru, guys. Aliwa bola. Kata la telepon. Madari si na makro ku ka cara-cara apa sih ka tu anu ku. Nana bali bola. Apa kebalan una kuro. Ane, sentre gere. Gasuki ni. Oke, oke. Iya, kuban orang. Adi ga apa, Bang? Kemudian lo patada aku tuh no. Oh, anu nih, pano lo standar doang. Iya, ceddi mi mereka mondok lona. Ku Sengkang. Lembur, guys. Lopa tu itahai bana apa ya anu. Pa, de nanti. Yo. Yawa. Oke, guys. Hai. Tenang kali ada aku gitu. Baluca, aku baluca. 900 penonton. Ya, susah na, Pak. Li passereng olo na pemanu di. Aga lo peseki de. Oh, iya. Bro. Tempat kanrean lo. De, lo ke lo pusing. Dia besi-besi lampe pute atau aju-aju. Longi cala e. I cala kue. Cala siwali. Iya. Kai tamu kue. Tegi FIFA aku roh kaseddi FIFA. Lembur, guys. Saya udah itu udah rapi juta. Podi. Iya, apa pokoknya lo dasar. Masa diri? Iya. Deh. Apa ku ya, de' ga masalah. Ya, kan pasti kan dasar-dasar kita. Itu kecil karena mata. Kalau dia kena anu, balik jake maka dola dia nah. Tahan aja deh. Iya. Ah, tidak nih. Ku kada kecil dasar-dasarmu. Kenapa tahu aku tuh? Rasna apa tak buka nih? Pacuke na kayak itu pada goli, ini anggota aku biasa kami. Hah? Aro goli-goli pacuke na. Ah, aku mirip ini Hercules. Kayak tapa. Kan nih, guys. Pasal jadi ku kurao, cuma udah lah, nah, anggota aku biasa udah bimbang ini. Oh. Pusing jai. Erfatong koni asik. Ya. Makanya makanya dua pakaro, anu sabi. Oh, kita cak untuk makan mau delek nadi. Apa sapa kan kuna, aduh, abal kuning seke aga senna. Ai nulle de metu gaga pama. Watanya jadi darak malupu. Sejena le taha ya di. Ya, itu, itu, taha. Oh, tapi tallo tu bok nolo, Pak. Dodi le jaji ku le sorot tama ka bokna. Kegonci 10 seddi ku laleng di ceddi. Oh, dema, Pak, dema na bali seddi. Oh, talon. Purani dada itu, he. Dada mana kama ku. Kayak kita libat ya, kayak tolong. Pada di mata aja. Kami dulu aku nih. Masih lah kan Pak, kau nale, tona. Tajolo. Iya. Kamu apa? Tahu serada ada. Duh, bego ceddi menonton. Maka batena mana selfie na pake mappaku motoro tulung motoro asefu. Be. Sudah ada 900 penonton, guys. Oh, iya, lo buka lo, iya, de to, Pak. Mana maka putang, mana? Ya, iya, itu lah, dibuka. Jadi, maka talaga, Bang, napa di talaga, no? Oke, Bang, olo. Oke, oke, olo. Nah, nah, nah. Lembur, lembur, guys, lembur. Berkunci-kunci. Tapi karena dasar. Atau menawar beli bawang. Engka wali kiri, anu, wali. Tabu tu deh. Anu deh, Amsa. Tapi kena dibuka ko deh, anu. 250 tepu bawa lapang itu. COD deh. Rumes, rumes. Lapres itu. Kan ini, anu. Oh, sokori anu ku pangolo tu kutu. Masalahna, masalahna. Tala. Anu itu tadi. Habis sih. Pak makkeppe ni tama jaji. Masa tadi apa lu kono dede tu? Belum itu gondolo-gondolo gigi ini malah leng. Aku baru betul ya gede. Betul ya, betul ya. Enggak. Ada, ada, ada kayak gini. Tahu dah. Oh, betul itu. Tapi itu lupa bongkar. Dewa, dewa, kan. Ade, ade, kan, aku kurat, toh. Natimbang mana mataku? Hah. Memang apa meter kayak gimana tuh pada timbang-timbang. Maka mati di baru tuh kalau lo Jakarta, Jakarta biasa. Di mana tuh yang bawa? Ada, ada. Keppo ni tama. Ba motor 15. Bang oto ada kompresor ki ada na mampu. Beccu. Ai metta ni. Iya, biasa tuh. 10 ke sana. Maka kunulle sekitar makro 25 ka kue. Bang oto. Bang oto, ko mapres bang oto. Sebelum ke Jakarta. Iya, sekitar 25. Kalau motor bahasa 115. Hah? Bang motor ya? Iya. Ya. Bang motor, bang motor antara 25 lah, 25. Jero, do ku cara tak keppo ke mete di, tanya ki AC menurut bengan. Ya. Jero apa lah, ni anu ki AC menurut bengan. Nah, lu rajinnya. Berarti bo bata aku elong-elong ye, ye bang. Ya, itu. Magani, guys. Cocok ni ta. Aro amula manu gigi na, aro. Iro kita orang aro. Peddi ja sebenarnya, iya, jadi, udah dilaba bawa ya ase. Bang, tama denre. Nah, dena nulle kapang. Ai lompi. Iya, di. Napi benga yase. Jadi ase, Bang. De magana halang kuro ke yase. Oh, de madi. De. Dulu. Sepi baku. Ya. Kan motor anu mata sepi itu AC to? Tapi ya sih ya, Bang. De mana anu sedih. Oh, de madi mama keppo matu. Mama keppo misi. Tega na mangere. Kue, monro mangere. Mangere monro. Bale bale tu masih dulu tu. Malanro ka, guys. Penonton setia ba monro. De mainna pa tette kue. Oh. Itu tappa nali. Indo ah. Lipat, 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 lipat guling goro. Anu, Pak Goro. Cedde bawang. Agak ada. Pak Guru Batu, ya. Wah, ya, tuh tanah. Iya, tanah dia. Philadelphia. Hah? Tang Delvi. KW itu tayang episode 4, guys. Deva tayang episode 4. Deva. Male lo Bone olo bajak de coy. Siruntuang Bone, guys. Iya, itu kan kampung to Krampung. Atau Bone leto. Letona Kra, walaupun mana silo nenena Kra. Asli to Bone. Pada iya, tetah cibi. Asli to Bone pa Nurdi. Ko buruna neneku makanya anu, ketah cibi, ulaweng. Jadi asalnya nenek saya itu, guys, orang Bone, orang Tacipi. Mabale ka, guys. Taputra lesi ta. Au. Nah, halangki cingki-cingkina di. Cingki-cingkina sih halang. Tapi stanna bo kue. Stanna bo ko cawali miring ro, Pak. Iya, itu seru bawang. Miring bo ko ro. Iya, waduh. Iya, terus stanna. Berarti ye de kuttamani matu. Nulle je makkeppo mi ye. Makkeppo kuttamai. Berarti lomi tambe-tambe luanna supaya ringeng-ringeng nakeppo tama. Cedde luangnge wariawa. Di maringeng-ringeng takkeppo to. Masa de nakkeppona. Maluanni he. Di malam-malamani. Tes-tes solo, Pak Jaki. Terutama na, Pak. Ini tambo, bro. Lo Taufik Anjela lo bawa, Pak. Terutama. Iya, bro. Mak, apa tuh? Apa, Pak? Aku udah tengah anak mungkin. Oke nih, guys. Kurang dicoba makro teknik utama. Tapi lo pisseng anu kuro, Pak, jangan sampai Mako naro kesedina ucaca kuro. Kampasna dolo. Setengah enam. Oke. Karena nak keburu cak aku. Karena kampas sih. Apa getereng. Jadi harus ya diolah cedde. Iya. Ini mana tuh kampas tuh. Kampas mana itu? Kena mabela jokka. Iya, itu terus nama hasil. Oh, wah. Ini motor ini. Petualang, tama nih. Tapi mana malengke sedih. Troli. Semprot, semprot. Ora semangat, ora full ladde kapang. Ora full ladde kapang. Ai malengke metto li teppa oli lalo na. Wish. Semprot di bawah. Semprot, semprot di mana, no? Ya. Oh, mari ladde mi, guys. Tapi de tosi na rape ro. Iya, iya, rape. Semprot, semprot lo lagi, guys. Ya, Li. Kalau perlu mau mengaku. Mae. Siaga nu balukan ro, karena rencana pangelli olo tawar manawar e. Arfa buka bang oto e. Siaga ro balukengi. Arfa buka bang oto e, nala pacuke nahar. Nah, om ne cepi. Kalau mau rumah bengkel, bola mancing. Aga tu? Tena ala ko kutu. Iya, paling malari, tau. Iya, ro. Ah, ini balik. Wah, sama kan, kan. Iyaro palari de' na jilbab. Pada makkeda Levi bale. Kunir. Iyaro gaga de biasa wellinna tahun 2005 welli ero gaga. Ugande motoro pole Sengkang, lolo kompresor. Lolo iya, lolo mesin. Kompresor makkumeto biasa langsung. Bunga welli carana modala beccu kasi. Appami juta ri wettue dui modala. Kompresorna binna gari se. Kompresor lolo pakar 4 juta biasa melli. Hah? Lengkau lo gonci-goncing aga riolo wettu ro. Tedde di. Tedde di. Iya. Seddi kom. Di jajinna. Makkojangi. Bekas to beli, no? Ya, baru. Lihat. Ini cappa'na. Gini deh. Tegang arus sih. Pokok keliling. Ayo di nulis. Oke si mala. Seharusnya mala tampi ki oke si mala. Itu kepake. Motorona anak coba lihat. Hai, ndak. Terima kasih yang masih setia menonton sampai saat ini. Karena masih kerja dulu, guys. Sebetulnya live itu nanti live nih ya. Hai, wow, iku channelku sedih. Maka seni. Live nah ni. Ada na live nah, sebetulnya screenshot tapi ada download, screenshot mau bawang lah. Ini taman apa yang mau dilepas aja. Ngala ta. Mama kilometer, oh. Iya, ada mau kiringa. Aku lo upload ke channelku sedih untuk nambah-nambah jam tayang. Apa ronna ro? Anu. Rupa manu ke, Pak? Manu kan, Pak. Pas ke muka ke jente na live selfie ya kau. Murna aja ente tak udang. Aku baby kreasi. Tega ni lah, Cuk, nah. Lase'na, guys, lase'na renge he. Ha. Ini. Iya. Jawa sih. Mari lale, mari di. Nana 13, wali mana ro, mappele ro. Tete watu. Apa dicawa jadi marang cai tuttu makuro. Ah, kecewa kan untungnya. Mane malaki anu, mane malaki agama. Leng, kafe lena, leng, leng. Iya, berarti cocok. Ini kan pas itu ya. Nipi kan pas. Nah, mobil yolo napa mana padahal ukuranna nato. Oh iya. Dia itu kan pokok rabu. Oh iya. Ayo. Ah, selo. Nanti cocok ni kampasna, guys. Oh iya, kena. Lagi bawa lepokna. Dari masuta Cina, 5 kilo, je. Dulu mano? Dia kena wellang esso. Keras kunci-kunci, guys. Dia kena wellang esso, dia kena turu puse e. Dia lah sare. Kita miringkan lagi, guys. Kuang itu. Wah, kena bolok ceddi. Rasa kaing kasi je motoro keluar kopi macet ro. Nampi di lado respo. Garu kiri. Nah, saya garu kiri nama tadi. Kati ni mai. Ya, dia sepang. Daripada Ya, iya, bongkar-bongkar aku ro to, maka biasa. Sentral lali. Melemah, melemah, di anu. Awas, sekali tak buka deh, nek. Tapi nih, kita mati, kalau ditangkap, oh, ya, asik. Di anu nih, asik, ada, nah. Nah, ini tidak ada, ada, apa di itu apa di kiri, kiri, tahu sih. Lokasi lagi itu, pura. Kita nggak tahu sedih. Dewi tercedi daki nih. Teko di sentre di. Ero bokna cuali bok leppokna. Itu gare. Oh iya, iya, gitu. Ya, sehingga video upload mana orang dengar. Tentu to, mana video kenapa kau? Kenapa salah gente? Tak kiri. Mubakar kan rumah besar, dong? Aga de, press e? Iya. Iya. Iya, anu, Tetep pella. De, de ma, anu mi. Betul? Bessi na pella. Ai, de, de ku watte ya berarti ku pokoknya kukus terus. Ah, kuni manyapa susah riwa mah. Kukus terus watte, watte to. Oh, kuni tu pale alih matu makan masuk. Iya, biasa ku bodoh, Pak. Oke, nih. Buas bur misalnya soal lapor. Wah, bu. Na motor bawa 500 sebbu. Makku mati ya biasa pokokna kasi tette tellu paga tinro palu rengotti aga tu. Tunna 2005 ro bunga. De, de, ya mau pamulai le lettu ro, ya, bisa. Pamulai le lettu ro, we. Na 500 sebbu. Sama makkanu we de pella de kureli. Katu pella ko asurna pale sola le fa de nanu. De ma. Oh, de ma. Jadi, pekerjaan selesai, tinggal ngopi bersama Ade Yuti, omnya Cepi, dan Elias Channel, guys, Rangga Balecos. Oke nih. Jadi kan apa pusing? Materi ladde kapan? Taruh nih. Hah? Taruh nih. Sirapi meto, sirapi meto ki mana di selfie? Iti? Kan adi lawang kiri sirapi ma selfie. Adi? Jolo wala meja. Jolo wala meja liku. Tengah-tengah monro. Edo tera. De, kenapi? Kue mutaro e. Wah, dia udah pakai ke. Tapi lo ni soro aku boleh di rumah jama. Padi ya. Mabongkara masina ka biasa aga tapi mani. Coba nak. Kamu nanggo tu sile 10 naruing. Kalau bisa jadi kue. Di bawah boleh langsung beli deh. Hah? Bawa beli, bawa beli anu tadi. Iya, bawa aku sampai ku kendaraan pasti dia kelengi. Iya. Pak, yang penting ketetto napa mas segitiga di. Ku bami. Tapi ku bangun to kalau ma dongke-dongke. Iya. Oh, dongke-dongke jadi. Nama rio-rio lo to. Iya. Memang. Lo ma masaka-saka liolo na. Biasa di press laleng itu. Iya. Biasa ibu aku mau dongke. Tapi anu dia pakai tu, anu pemanas ko ye. Wah, ada 2 tahun lagi aku pakai. Wala tole. Nah, dua apa aku nanti mama tu aku. De na maringkalinga. To de na waras. Jadi dia mereka itu. Iya, memang itu. Antinna, antinna teman-teman. Tu daya watoni te. Mantap, bro. Pada-pada betul tuh kayak apa lah? Oh, baca-baca komentar deh. Irma Lasari Channel, malalenni wenni Rangga, lembur sikiolo. Bu Aji Nana, kukira syuting Abbatireng, iya tidak, Bu Aji. Dekalong Kalak episode 4 Abbatireng ya, dekat-dekat ini ya. Ini sutradara sudah mengomentari akan waktu dekat ini. Tidak, ini motornya mamanya Cepi yang dipakai sehari-hari, guys. Tapi kendalanya, bonceng Saiful ke sekolah, sedangkan rem belakang tidak makan, jadi sangat membahayakan. Manre lo anu lucu ke bawang. Genne betul dua na gandeng. Enggak, oh, nak tak? Nah, Ipul juga punya sepupu dari Sinjai. Agus Saputra, mekanik andalannya Sope Sapo, terima kasih. Biasa kata. Biasa, ya. Oh. Tapi waktu bolong-bolong, namu sedio dipakai itu aga. Oh, Pak Yunro ni reke kuriolo. Dekai panola, panola, panola lagu-lagu ya, wah. Rata-rata nah. Apa ringin soro limonri? Hah? Utamai soro limonri. Oh, malluangi. Jadi meter apa di? Jadi meter setengah. Jadi meter setengah soro. Apa kayak gitu, 16 cm atangnya. Takut taro. Maka les tanah aku pula main cek. Dia nang kuno dah. Iya. Jadi kapan-kapan kita, guys, kakak di tempat press bannya omnya Cepi di samping rumahnya Cepi. Aja katona mablu, itu gerobakna Manila. Pelete itu guru. Gerobak balu. Oh, loi. Maka kecil ki anu ni ro. Lalu suruh lalu pondasi ro. Maka jalane olo. Modalae bangi lala ji oli bayar perlu ro. Ah, ero terutama. Pada leti manre bawang. Tapi ya dua berarti lah suruh lalu anggota. Bangi lala oto tare dan lilana. Di Pak Ilmi coba tu maju motor tare gitu. Belo. Bawang. Belo. Seddi bawang aja mau bangun setere. Belo jara ko oto laleng. Padu bawang kutu di lesowi. Nah, biasa ku kutu anu, tapi biasa kutu tapi le, ya betul ini biasa, biasa, ya betul ini pengaruh maka anu kok. Tapi biasa tuh bego. Ditunggu-tunggu episode selanjutnya bersama Bang Pettalama. Terima kasih. Baru juta. Siuleng. Kono Bang Padu. Dia jaji. Mabulana no kutu. Maregi lah kalau siapa anak cepat. Nih, makan bawang buatan istri, guys. Ini sudah isi waktu di asik kutu kemana? Tanya sudah isi biasa. Oh. Anu bantuan. Oh, anu bantuan. Anu KM. Oh, iya, Kak, ya, bantuan ke apa, biasa. Aku boleh biasa ketemu dari tiap apa bengkel-bengkel ke mana, mana. Anu to, kita terima pi proposal. Hah? Itarima topi. Oh, itarima topi. Pura maruti anu. Oh, pura maruti akan opimu na. Iya, sekitarku ya. Sekitarku maruti akan opimu jajung sejam datang. Oh iya. Jadi malam ini saya bersama Elias Channel. 3 meter pole aspal dulu. Tapi 1 meter ke tambah aspal kiri kanan di. Iya, tapi iya, makro. 2 meter. Iya. Iya, 3 meter rekeng. Kita paling anu mi talu menurut ke. Iya. Jadi kita bahas-bahas juga ini tempatku kalau ada pelebaran jalan, guys. Ini dipotong di sini sampai sini. Tapi kita punya pagar, untuk pelebaran ini kan kita di pertama di laleng. Bahasa aku kok, tutere aku kok, dulu itu kalau buka tiga kalau kau itu jadi. Baik dong, ya, Pak. Memang karena tak kelala jadi selonro. Oh, ternyata touring, guys. Paling merusak bata jami. Om saudara mamanya Cepi ya. Ini Om Yuti. Neng Yuti di depan saya itu saudaranya mamanya Cepi. Ini dari Ani. Ani Dewi Sengku YouTube e. Aku. Ya ro Ani anu ini lau. Menurut kelas e. Oneng Ani. Ya, tenia. Ah, itu bisa mau di toe. Pancing. Yo. Bondeng-bondeng, yo. Pura ke Jakarta biasa, yo, seluncu, yo. Neng Ani. Neng Ani sana. Dari lah ke situ. Ya, ya, tapi kapan nomor ya? Aku lagi sana depan nomor kampung. Silakan namanya live ya. Wah, ternyata saya live-nya sudah 40 menit lebih, guys. Tapi ndak apa-apa lah, nonton dulu ya. Ya, we galo pute. Ah, we biasa dong minum. Kalau nemu we biasa. Loka campur aja. Oh. Macam dia kan. Waktu itu aku yang mau kita kayak biasa aku sih kayak aku pakainya dua kaca. Kue lain nang buta kau aku mulai. Nah. Dari ambil air minum dulu, guys. Iya. Iya, na dah, aku tuh, reke maka tuh mari laleng aku tuh. Tabe. Dulu campur rumah aku tuh dulu. Dulu maka dia lu tendra-tendra. Oke, kita kasih turun kamera dulu, guys, supaya lebih rendah, supaya wajah lebih jelas. Oke. Oke, supaya lebih jelas, ya, wajah-wajah siapa yang saya temani malam ini bersama omnya Cepi. Ini pertama kali sebenarnya datang ke rumah. Dari dia dulu tinggal di Sinjai, kerja di PT PLN. Oke. Tapi sudah tidak kelihatan wajah saya kalau di sini, guys, di. Oke, kita pindah lagi di sini. Aduh, kurang panjang. Nah, ini mungkin lebih terang ya. Oke ya, teman-teman. Kilo ya. Oh ya, ternyata sudah bagus. Ini kalau aku bercos. De nala ko bale cos. Beda ko. Mutu, mutu. Kada ko naga. Sama ko naga mala. Hadir Bang Susilowati, terima kasih sudah bergabung. Ah, andalanku, andalanku ladde itu. Wah, ternyata andalan katanya di Elias Channel. Pokoknya setiap saya punya Susilowati video ya. Upload pasti dia masuk komen itu. Ini Susilowati. Ini sebenarnya daerah mana ini Susilowati? Pokoknya dia paling rajin di Sri Susilowati. Pokoknya Oke, terima kasih. Paling rajin masuk di channel saya itu, setiap ada saya ini saya upload, pasti dia masuk. Nah. Coba no. Oke, kita ngopi-ngopi, guys. Silakan mau bertanya-tanya. Halo Bang Rangga dari Rizky Ramadan dari Jakarta Selatan ini. Heh. Nah, anggota Kulada ya. Gancang, gancang di Jakarta, Rangga, gancang. Anggota Kulada. Tangerang Kota. Sri Susilowati ya. Tangerang Kota. Ini fans sekali sama Cepi, Sri Susilowati. Jalan apa di Tangerang Kota, Kak? Tangerang Kota kan, berarti Cepi sudah Tangerang Kota. Jadi yang mau saya bacakan komentarnya, silakan tulis kolom komentar. Ngopi, guys. Enggak, anu. Oh iya, leppe kontrak ni. Tokona jadi harus de temessu de gaga. Marlale bolan. Iya. Acara-acara anu mereka hoya-hoya pasar malam. Nakkeda de kita anu lama de sewata ku tere lona peleppang de pale. Atu anu pa hoya-hoya. Terima kasih semua yang masih menonton sampai saat ini. Itu kadang saya upload videonya Cepi kalau bagus-bagus. Tadi sempat juga live, Denny sempat mengupload, guys. Bisa berkunjung di Elias Channel. Apa kegiatannya, semua kita posting. Leppa ma biasa melli bensin, lo ngajo ke mebu anu, macet take video. Jadi leppa ma bolana Pung Aji, purana malisa bensin. Yo kena. Iya, Kak. Silalona tu kak, kak, te leppa ka bolana dia atau bolana ma Ice. Pas masuk, Kak. Napa katanya anu pas Matang lalan ero, pakai ratna dulu. Matang lalan pakai. Ya, boleh mantra kita kelala. Betul. Ratna ini mandi kan gitu loh, telu. Oh. Terus lo ya apa capun itu, ratna ini mandi itu. Mohon maaf, di sini kita hobinya ini perokok. Siapa tahu ada paket mau diantar, hubungi. Jadi Elias Channel sekarang kegiatannya selain konten kreator, dia juga kurir di Kabupaten Soppeng ini. Ada tuh grup, baru ketiga grup, tahu nggak menggantian? Ya, mana kasih ke paket diantar tuh. Mama kok ada kita anak lagi. Tahu aja. Cometona aku tuh. Tega ko tuli moto mala, oli ala. Ku mestra. Ku aro bengkele maruae mestra motor, kada to kue na firma motor er badua. Mega jena namu star motor weddi to matu. Kulongi balu masih empolengi. Aro rumpa matu bengkele ala terele. Oh, iya, ro. Ku oli mi, bangi laleng. Sedia 40 jue. Nya, aku firma motor sedia 40 jue. Oke. Ku rumpa e star motor, harus sebelah kiri. Atau lampu lalang tambah bolana mana? Harus ke star motor. Jibaro. Nya, siwalina. Siwalina Jibaro. Anggota ku mata kurang kulongi pasissa mi. Mata biasa. Dia merah kafang. Atau kada bisa motor biasa toh? Nya kafang, nya. Oh, lu signal. Aji Anis asenna ro. Hah? Aji Anis. Katu matingka bolana kuro. Pas lempu laleng tama CJE bola Marina. Di sebelah kanan. Sebelah mana tuh kelalangnya, belah marina ya, belah lalu itu. Sebelah kue atau sebelah kue? Sebelah kue. Sebelah kiri pole ku kiri umpa. Turun ke bolana Bu Darli. Temen-temenku tuh kirim aku start motor. Start motor. Oh iya, iya, Pak. Di baru bagian gue. Sedih banget, Pak. Pak Jamil dari polisi lah. Anggota aku itu. Baru-baru berapa botting? Itu bawa tuh ngapet tuh barang aku suruh motor ekstra gitu lu ya. Kamu jangan mana tuh ngapet tuh barang tuh. Di lona garuk kiri. Oh, start motor mali gua mah malah bangi laleng. Ka tergantung reke keuntunganna oli de paling mega ni 5000. Iya, Pak, betul. Paling 4000, 5000 mah. Aku berapa keuntunganna reke dari hargana. Iya, dari harga. Iya. Misalnya harga reke menurutku oli motor bata, oli lagi tiba bahasa aku. Iya, ke bangsana, iya, anu ba harga. Misalnya ku 37, tambah di 4000, ku 4% reke. Iya. Tambah kos kerja toh. Dena. Dena kan coni fi saroli. Masih oli ki? Hah? Be coni fi saroli. Lah, kayak dia baru-baru napa ke 500 ka, Bu, lapri. 500, Bu. Memang ku oli Honda 55 MPS. 45 linoli. Paling 50. Oh, tergantung anu, harga oli pale. Iya. Harga oli, ya. Tambah 5000, 4000, makkur basaron. Ane, 45 linoli, ya. Tambah 50, 50 aku majar. Baru. Makkur baru. Tergantung beli keluar linoli. Jadi keuntungannya itu, guys, di bengkel, kalau kita cuma jual oli, tidak seberapa keuntungannya. Oli. Tapi kelancaran terus. Kelancaran apa? Kelancarannya. Karena anu itu kebutuhan tiap bulan, guys. Iya. Jadi kalau penjualan 10 oli dalam per hari kan ada 40.000, 50.000. Terus tambah kita tambah-tambah angin 2.000 per ban. Jadi kalau biasanya dua ban, biasa kita dikasih 5.000 atau 4.000 kalau ada uang pas. Iya, betul. Kurang. Apa biasa ya, tambahin, Bang, boleh. Pokoknya 15.000 ya. Iya, ku bang motor ya, ke 5.000. Mau bang motor baru. Motor biasa dari kuliah 50.000, 60.000. Jadi kita sambil bincang-bincang ini soal perbengkelan, guys. Iya. Berbagi karena dia baru di mau buka bengkel di Soppeng dari Sinjai. Bro, tahu. Kota Kuda je Sinjai tuh, Kota Kuda. Iya. Idi Soppeng Kota Kalong. Bulukumba ga? Ini untuk kuda. Itu kan ada boleh tombi yang kontrol. Hah? Boleh. Oh, Bone madi. Dari perbatasan. Bone mau pakai juara, Bone Atang. Oh, liwa-liwa mare. Liu-liu mare, liu pi mare. Mare, kamu peduli ke kecamatan antarana. Condra na Salomeko. Oh, ke juara peliat tadi? Kuasa tongda peliat, ke juara peliat. Kapan tayang Abbatireng Empat? Pokoknya dalam minggu ini, insya Allah. Sudah on proses sama Pak Sutradara dan juga editornya, Abbatireng Empat. Oh, koste saja ya, nanti ada postingan saya di komunitas untuk kalau sudah ada jadwal tayangnya. Ani jauh dari rumahnya Selfie ke rumah ta, ya, kurang lebih 5 kilometer ya dari rumahnya Cepi ke rumah. Pukul 2 pebare petiro, petiro ke Bone. Siapa? Ko anu ceddi. Ko talungeng ceddi. Pebare loppo talungeng. Ko tu Cina seddi. Oh iya, nah, nah, anu. Sambil kita live-live, kita ngopi juga, guys. Ngopi santai. Haji Napi. Haji Napi ku Cina. Haji Napi itu ko talungeng tapi nganu ku talungeng. Yuk, dibantu share ya, dibantu share ya, teman-teman. Surinda. Ya, akan bagikan ke beranda Facebook dulu ini. Siapa tahu ada teman Facebook mau gabung di YouTube juga. Selama rece manu ni pun, aku kalau di luar Sope mani, Sope mani banda pindah ke Tiraga. Mau bikin status di WA juga, siapa tahu ada yang mau masuk. Ternyata thumbnailnya cuma atap rumah tadi diambil. Jadi penonton saya itu rame kalau ada Cepi di Soppeng. Terima kasih yang sudah menonton video hari H-nya Sulfi yang sudah mencapai 889.000 kah. viewers. Kajopna? Nesu. Oh. Mudah-mudahan ada over waktu dekat ini. Mudah-mudahan ada job dalam waktu dekat, over selfie di sekitaran Kabupaten Soppeng, tentunya Sidrap, Wajo, dan sekitarnya. Seperti di Segeri, saya datang live streaming karena jaraknya dari rumah itu sekitar berapa kilo saja. Iya, Kak, pamu itu mammotoro, mana mangoto, lo menonton. Wita video call kan mana? Kata orang sebenarnya kutu, bro. Ah, waktu buka tenda mah. Iya, iya. Motor rumah kau waktu buka tenda. Oh. Ku lo ngamang waktu tatu tu kasih laba na. Mega aga. Jadi ceritanya itu saya tidak kuat naik mobil, guys. Kalau mobil tertutup, kalau mobil open cup. Baru sampai di. Cara anu tu buka tenda mah. 24 ya maneng. Iya, aja meng. Sukku na makkasu to como e ku ede. Monro nase sewiri e watang si pattuju. Kok matena siwali wi. Tenang kanan nih, oto. Oke, teman-teman, terima kasih ya sudah menonton live streaming sejauh ini. Sudah kita live 56 menit sampai sekarang. Saya akhiri ya. Terima kasih yang sudah menonton, yang suka video ini jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe, dan bantu share tentunya. Oke, dengan akhir kata dari saya Hamzah Fitri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.